chant des oiseaux est quand même plus agréable que le bruit de l'alarme incendie qui s'est déclenché à 4h30 cette nuit, de manière intempestive, puisque l'auberge est toujours là. Allez, c'est parti pour cette 4e étape, direction Aumont-Aubrac. Ça va être un peu plus long aujourd'hui parce que je suis parti pour 28 km. Et je vais mettre mon bonnet de nuit parce qu'il fait encore un peu frais. Ah bah il y en a quand même un qui vient me dire bonjour. Viens là, ouais. Hein? Voilà, Fontaine Saint-Roch, dont l'eau, paraît-il, guérissait de la peste. Et voilà, je viens juste de passer de Haute-Loire en Lozère. Ah, et ben, enfin des représentants du genre bovin. Ça faisait longtemps que je les attendais, mais comme on est fin mars, toutes les vaches ne sont pas encore en estive parce qu'il fait un peu froid le matin. N'empêche que ça me fait bien plaisir de les voir. Vous voulez pas venir me dire bonjour? Ouais, vous en foutez, quoi. Alors, de manière générale, cette étape est en descente, mais il y a quand même quelques petits raidillons qui sont là pour nous rappeler qu'on marche pas en Beauce, hein. Je marche déjà pas bien vite, si en plus il faut que je ralentisse. Regardez-moi ce beau bébé. Bon, on va essayer de ne pas l'énerver, hein. Mais les vaches de l'Aubrac, ça a quand même de la gueule. Enfin, je crois que... Il me semble que c'est la race Aubrac, si je ne me trompe pas. Puis si je me trompe, on dira que c'est la race marron clair. Voilà. C'était l'instant agricole de cette étape. Je regarde où je mets les pieds parce que je voudrais pas me casser la figure. Alors ça, c'est le mur qui a été fait par le maçon avec de l'expérience. Et cette partie-là, ça a été fait par l'apprenti. Ça fait déjà pas mal de kilomètres que le chemin descend de manière continue. Et ça tire un peu au niveau des muscles qui sont au niveau des tibias. Alors, je ne connais pas le nom, mais je regarderai ce soir. Ça me permettra de faire éventuellement une minute anatomie. Ah, arrivé à Saint-Alban-sur-Limagnole, il est 11h moins le quart et je dois être à peu près à un peu moins de la moitié de l'étape. Ce qui veut dire que je vais encore en baver un petit peu. Alors, qu'avons-nous là? Hôpital, on va éviter. Château, j'ai pas encore fait d'instant architecture. Bon, on va voir ça. Office du tourisme, centre-ville. Ça m'a l'air pas mal, centre-ville. C'est sur le chemin et puis avec un peu de chance, je vais peut-être trouver un endroit où prendre un café.
Voilà, le château de Saint-Alban-sur-Limagnole, qui date du XVe siècle. Et déjà au XVe siècle, on pouvait se planter sur les côtes des seuils de porte. Bon ben, pause café, Saint-Alban-sur-Limagnole, où j'ai retrouvé Louise, qui était partie un peu avant moi ce matin. Je vais juste prendre du café et je vais éviter le sandwich au pâté. Allez, plus de 15 km, on y croit. Par contre les gars, corrigez-moi la hauteur de seuil de porte parce que c'est chiant pour rentrer quand même. Fallait bien que ça regrimpe à un moment ou à un autre. Il n'y a pas que la température qui grimpe, le chemin aussi. Bon, pas fâché d'avoir fini cette petite montée dans les bois. Et puis là, c'est chouette parce que l'horizon s'est élargi et j'ai une vue magnifique. C'est bon les nonnettes. Les derniers kilomètres, c'est toujours incroyablement long. Je sais pas ce qui se passe. Certainement une distorsion du continuum espace-temps. Je vois pas autre chose. Et en plus, je suis en montée avec le vent de face. C'est intolérable. Quand je vous disais qu'il y a une distorsion du continuum espace-temps, tout à l'heure j'ai vu un panneau au Mont-Aubrac 2,5 km. Je peux vous dire que ça fait pas 2,5 km. Hein. Enfin bon, bientôt arrivé. Ah bah quand même. Bon, à fin de cette quatrième étape, 29 km quand même, je les ai bien sentis passer. Hein. Je suis content d'être arrivé. Je vais bien dormir cette nuit, en espérant qu'il n'y ait pas d'alarme incendie. Voilà, demain, étape de théoriquement 26 km jusqu'à Naspinal. Là, je vais aller prendre une douche après la bière, parce qu'il y a des priorités. M'étirer et puis me mettre en quête d'une table où manger. À demain.